Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال المقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد، الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. Yang saya hormati dan saya muliakan para tokoh masyarakat, tokoh agama, para alim ulama, ibu-ibu majelis taklim dan seluruh tamu undangan, wabil khusus kepada panitia pelaksana peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sukkuruki maraja ri lalenna iye wenniwe, nasaba engkaki termasuk hamba pilihan. Saba de tu naiya manenna tauwe yale pakkamase ko Puang Allah Ta'ala. Iya wenniwe ipaddupai tanra appakacawe ale marajata lao ri Puang Allah Ta'ala, sekaligus ipannessai pappuji marajata lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya engkai mancaji siddi laleng nassabari umma'na Nabitta dikhususkan di hadapan Allah. Apa iya tu ale malebbina Nabitta, Bapak Ibu sekalian, yang kita peringati maulidnya pada malam hari ini, sitongenna engkai mancaji pammase loppo pole ri Puang Allah Ta'ala. Tadi alena tau malebbita panitia meminta kepada saya menjelaskan sedikit keutamaan ilmu, menuntut ilmu. Perlu disampaikan makkoe. Makkeda iyatu Nabitta pura memettoi millau doang mangolo okko Puang Allah Ta'ala. Mangillauwi Nabitta. E Puang, aja na malampe umuru'na ummakku. Ndak usah terlalu panjang. Makanya dalam hadis itu, "Likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sab'in." Jadi, iyatu umma'na Nabitta antara 60-70 tahun. Magai nillaui Nabitta de namalampe umuru'na, de napada umma'na Nabi Musa, umma'na Nabi Isa, engka dapi 1500 taung umuru'na. Iyako madosai, berarti 1500 taung ettana madosa. Tapi umma'na Nabitta, namo mancaji paboto, namo mancaji tau betta, de to nadapi 100 tau betta. Jadi pammase iyaro, nillaui aja na nametta. Satu. Yang kedua, pangillauanna tu iya Nabitta. E Puang, iyaro umuru'na ummakku cinampa'e, usahakangngi talettoi kelebihan ri sisie sininna amala napigau'e tapalleppi-leppirengnga. Makanya, de tu gaga Sabur, Injil, Taurat, hanya Al-Quran yang dibaca bisa sampai 10 kali lipat pahalanya. Bahkan 150, bahkan sampai 200 setiap satu huruf. De nibaca, yangkalingami bawang, manessa lolongengngi appalang. De nibaca, de niyangkalinga, yakkatennini bawang akorang malebbina Puang Allah Ta'ala, itu 2000 hasanah. De nibaca Korangnge, laikarawami bawang. Siapa yang menyentuh Al-Quran, kata Nabi, maka Allah memberikan ganjaran pahala sebanyak 2000 hasanah. Majami ko tuli yakkatenni Korangnge de nibaca. Barakka'na. Inilah diminta oleh Nabi. Tapi tennia iyaro pokok. Ini yang pokok. Pangillauanna Nabitta. E Puang, terbatas umuru'na, tapi pahalanya aja lalo na terbatas. Kega nayaseng. Iyanatu ampai tauwe, kullu nafsin za'iqatul maut. Di situ pakai kalimat nafs. Sebab biasa tau panritae bingung. Biasa tau panritae rioloro bingung. Aga je bedana ruh, aga bedana akkalengnge, aga bedana nappase'e, aga bedana jiwae, aga bedana rahasiae, aga bedana atie. Apa perbedaan dari semua itu? Magi nengka kalbu, engka nafsu, engka watakkale, engka ruh. Aga bedana iyaro? Ternyata iya kokkui aya'e nabahas tau panritae, kullu nafs, setiap jiwa. Di situ al-maut. Jadi agae mate? Watakkalewe hanya media. Yang meninggal itu adalah nafs. Iyaniro engka batasanna, tapi ruh tidak ada. Nah, iyanatu ampai yako matei tauwe, berarti jiwanya. Makanya idi makkedaki tutup usia, tennia tutup amal. Nah, ini penting. Bedakan ya. Jadi, yako tutup usia berarti usianya yang terbatas, jiwanya yang sudah selesai, tapi amal tidak berhenti. Magapi napaja amalae tama, kenri gangka. Innama tuwaffauna ujurahum yaumal qiyamah. Lettu pikkama lino, nappa wedding stop. Jadi, buku catatan amal atau buku rekening amal, de natattutu ko mate tauwe, tabbukka matterru gangka kama lino. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, maupe'i tauwe narekko masijai mate. Ini hadis. Magai, leppangi dosana, jalan terus kebaikannya. Aga kaitanna sibawa nanae mattuntue paddissengeng? Anak yang belajar agama, yako engka wija-wijatta mattuntu paddissengeng agama, kita idi nassabari tau matoanna, maka itu sudah menjadi syafaat untuk kita. Tingerang itu. Makkeda itu Nabitta, siapa yang meninggalkan dua atau tiga anak perempuan yang ahli ibadah, maka ibu bapaknya tidak akan disentuh api neraka. Iyako engka anak makkunraitta dua atau tellu, napassempajammo, maka de nagessai api naraka indo ambo'na. Engka sahabat mette, "Maga ko ciddi ya Rasulullah? Pak ciddi nia." Makkeda Nabitta, "Namo ciddi. Yang penting dia tidak makan makanan haram dan juga rajin beribadah." Tania aro anak aroane, anak makkunraini. Jadi iyatu anak makkunraie mancaji syafaat, anak aroane depa, imonri pi iyaro. Ya, ko engka anakta makkunrai, alhamdulillah, sukkuruki. Nasaba yang penting passempajang. Pekko carana nanae supaya de nitanaiki matu marejji pasessa pakkutana lokki di tomatoae, masukkan ke madrasah. Iyanati ampai pau-pau. Iya nengka anakta patama ko sikola agama, patama ko pesantren, patamai okko sikola Ara'e, magai. Manyameng pertanggungjawabatta matu. Made nasempajang anakmu, gurunna tu purani ubawa lokko rokko. Apa kiro? Kan tugasna pembinana. Iya kokkui bola tugasta. Setelah di madrasah, tugasna pembinana. Serahkangi memang. Makkeda, "Cia apa je tama pesantren, Ustaz? Cia tama sadia?" Ya ko cia tama tabawai. Tapassella koro, laono jolo. Abbanni moko tellumpenni. Ya kokkoni laleng pesantrengnge, illau donni. Eh, Puang, engkero wija-wijakku meloka kasi mite madeceng. Talengngi acenningeng ri lalenna atinna naulle monro tuntui paddissengeng agamamu. Sarakkangi lokko Puang Allah Ta'ala. Aja nasappa, aga si anu, so aja. Sarakkangi, ya ko engkai rewe, de namarigaga. Okko matu esso ri monri, karena tappewa. Purani atu patama, Puang, alena to mi atu madde. Selesai urusatta to. Iyanatu nakkeda gurutta, iya ko engka anak-anak cia massempajang, barasai je. Anak-anak nadapi umuruna 10 taung, babbai. Makkeda mani babba, yang penting pura mo babba. Kan matu ko esso ri monri. Mani massempajang. Makkedai, "De nasuro ka indokku." Yopo ko pura nisuro, kada pura natu suro po. Tapi yako de ni babba, nasa de na babba ka, nasuro bamma. Jadi tababbamui, namo cicemmi. Sempajanna tababbarengngi. Aja takkeda maneng ka anak-anak tuli maggemmi. Tania babba iyatu, tania iyatu. Aga sempajanna tababbareng. Eh, nak sempajanno he. Aja takkeda, aja tuli monro, manontong. Anontongenna mi tababbareng iyatu. Oke, sisala tu. Jaji isuro ko decengnge, nappa ibabba cedde, aja moni ladde. Pa engka matotu onronna ibabba nana. Bitina, napalaba agama. De nawedding, tapi jangan memukul dengan emosi. Pukullah dengan doa. Paddongeng, iyanatu ampai tau panritata, biasa ko maggalecce nabaca Alhakumut Takasur nappa Inna A'taina. Maderri tellungesso de nameteddeng. Tuli marang. Itu pesenna gurutta. Alhakumut Takasur, bacangi salawa, nappa ipessa, nibaca ta'awuz. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Nappa ibaca Alhakumut Takasur, nappa ipessa, nappa iputa cedde. Nappa ipessa sini baca Inna A'taina, nappa to millau doang, nappa ilappessa. Iya namelo si makuttu iya tu mapeddi siaro. Itu napake gurutta. Jadi ini penting. Saya pernah dapat satu hadis dalam kitab Sunan Ad-Darimi. Itu menjelaskan beberapa kaidah sebenarnya dilakukan oleh Nabi. Ternyata ukiro monro paddoangeng-paddoangeng ini. Termasuk sitongenna makega tu, Pak, agaga ko ri laleng. Ilmu itu luar biasa. Makanya ro anakta usahakangi natuntu paddissengeng agama. Magai, iya mitu tarennungeng. Modala'ta ko tu. Mate matu, iya tu anak e magguru, iya tu anak napake paddissengenna pasti tuli massolo tamuki. Mengalir terus pahalanya. Makanya tau maupa iya tu engkai wijanna. De wakkeda macilakai tau degai wijanna, makkeda tau maupa engkai wijanna. Iyapi degaga wijanna, sappaki anana tapassikolai, tabantui pakkapala'e massikola, magai. Iyako madosa tu anana'e dega tanggung jawabta, tapi iyako madecengi narenrengi matu tama suruga. Nah, makanya, pakkapala korabana tasappa, taongkosoki setiap bulan. Maga mani de najelloki matu ko suri monri makkada alena mongkosoki wettukku makkapala paccura tokka tama suruga. Maka gampang. Iyatu ampai lalengnge lao suruga maka sagena, Pak. Maka sagena. Paccara meto mi atu mendadi pacipiri lalengnge tama suruga. Maka sagena lalengnge tama suruga, maka je lomo. Engka lalo narampe Nabitta, nigi-nigi baca Allahumma ajirni minan nar salasa marrat. Siapa yang membaca Allahumma ajirni minan nar akkatellu, maka Nabitta, naraka tutui pintunna. Tamamo pagatai ko tatutui pintunna naraka. Dena. Iyatu ampai ko pura massempajang imangnge nabaca itu, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar. Nappa nabaca, Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika yaudus. Magi dibaca iyaro? Nasaba sininna kekurangangnge ri lalenna ibadae, paringngerang okko maneng itu illau passukkuna. Iya, engka maneng tu dasarna. Maega sapa doang, Pak, Bu, tapi de napatama maneng tau panrita koro, napitte mi kega paling makanja. Anu, apa engka tu? De engka maneng ko ga melengka je. Yang penting melo moki magguruiwi. Melo moki mamalkangi. Engka. Ada saya itu. Nabitta. Engka tana maka kaddo, wettunna di Perang Khandaq. Nakeani sahabat iyaro tanae gundukan tana maka kaddo. De namelo reppa. Makkedai Nabitta, bacakan basmalah tiga kali. Bismillaiwi akkatellu, nappa mucampa iyatu tanae, nappa mukea. Nabaca bismillah sahabat akkatellu, langsung buru iyaro tanaero. Aga maknana? Iya ko engka anana liwe keddona, engka ati cia mattuju, ikarawai ulunna nanae nappai bismillah akkatellu. Termasuk namo tana, tanae lagi tennia makkedae. Tanami he. Itulah yang dipakai ulama. Itu ada hadisnya. Termasuk lakkaitta ko makeddoi. Bismillah aga ibaca. Ah, iyamitu mawatang. Apa iyaro bismillah mega-ega 24, kato makkeda 27. Mega-ega rupanna tu bismillah. Dena sidding. Jadi biasa iyami simpel iyala, bismillahirrahmanirrahim. Ah, iya maneng miro. Padahal tidak semua. Meki matinro bismillah. Toh? Bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Mai tu. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama'i wa huwas samiul alim. Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Bismillahi masya Allah la quwwata illa billah. Tapala maneng ero? Hah? De. Ha, ke paddissengi ya, Bu. Iya ko to moto, ko to melo massempajang penni atau massempajang subuh. Liuki to, pole ko tinrota, motoki. Aja ta langsung salai onronge, tudangi jolo konro tinrota. Nappa giling mitai keluargata. Lakkaittagi, langsung baca, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli." Gilingi mitai anakta, tabacai, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli." Sebenarnya ini doa ibaca akkapitu narekko mangaribi, akkapitu narekko subuh. Doa ini. Tapi de nokkoro bawang onronna ibaca. Makkedai Nabitta, siapa yang membaca doa ini, maka dia menitip diri keluarganya dan dirinya dengan hartanya kepada Allah. Jadi, iya kongka lakkai maderri kedo sala, iya moti bacang. Apa iya tu biasa, Pak, Bu, sandala mi ninnau tauwe. Ulaweng ninnau tauwe. Iya makkokkoe namo lakkai ninnau toni tauwe. Tajagai laloi lakkaitta, Pak. Mega tu pangalakkai. Makkotoro sibalikanna, mega to pangabaine. Pak, iya tu nengka pangalakkai, engka tona pangabaine. Iyanatu ampai nappagguruangeng Nabitta baca doa ini. Bismillahi ala nafsi. Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala, upasanrei aleku, wa mali, waramparakku, wa ahli, nennia keluargaku lokko ridi, Puang. Nah, iyanatu nakkeda tau panritae, onrong menitip harta diri dan keluarga paling aman okko Puang Allah Ta'ala. Jaji ero Puang Allah Ta'ala nasuromi sarahkangi lokko naiya, naiya murusukakko. Tapi pekko cara sarahkangi, mesti ipodangi Puang Allah Ta'ala, "Bismillahi ala nafsi." Eh Puangnge, aleku he. Wa mali, eh Puang, waramparakku he. Wa ahli, keluargaku, wija-wijakku Puangnge. Okkomi tu idi lao pangolo. Alena pammurusukangngi, iyatu ampai tau panritae napurana nabaca, iyatu de najampangi, goncing motoro'na aganna ko mai de najampangi. Nasaba de na Puang Allah Ta'ala monro titipi. Demi nacocok to mabbua sewa tongeng. Narekko de namakanja keyakinangnge. Iya ko sitengnga-tengnga mi naseng meka mitai. Ini penting. Tapahang ya, bedakan itu. Makanya, iyatu ketakwaangnge bertingkat. Padami wettu nengka iya corona itu bertingkat itu. Engka tau naseng degaga iyatu makko. Engka to makkeda engka, tapi hati-hati menggunakan, dia menggunakan masker. Engka to bingung, issa kadang engka gaji degaga. Ini. Makanya sebenarnya kehidupan begitu. Jadi, polokkomi tu, tapi upasangi, de tu gaga lasa lette, ndak ada. Penyakit menular itu tidak ada. Yang ada adalah jin yang memindahkan penyakit. Jadi, de tu gaga lasa lette narekko tania ji bawai. Ya ku iya tu lasae melo mallaleng de. Tapi jinlah yang memindahkan. Yatu ampai narekko doa tolak penyakit, itu adalah doa tolak jin. Makkitu sitongenna. Ah, iyatu ampai, Bu, Pak, parelluki matika. Makkeda iyatu ampai ko meki matinro engka paddoangeng, meloki manre engka paddoangeng, nasaba dari situ kadang masuk penyakit. Meloki minung engka paddoangeng. Tapi engka tu makanja ladde, aga, jenne. Saya punya ilmu ini dengan wudu, Pak. Polokko gurutta. Makanya Bilal itu tidak pernah lepas dari wudu. Iya narusak jenne'na, majjenne si. Dan setiap pura majjenne, massempajang sunna jenne i dua rakaat. Iyanatu nakkeda Nabitta, "Eh Bilal, aga mujama-jama, manengka wangkalinga oni sandala'mu ki lalenna suruga?" Makkedai Bilal, "Nangka muajje, deje. Engka muajje ya Rasul." Nakkeda Nabitta, "De, saya mendengarkan bunyi sandalmu di dalam surga. Pasti engka amalan khusus." Nasappa Bilal, iyaro napau. "Iya, iya Rasulullah, ya ko rusak jenne'ku langsung majjenne pemeng, dan setiap selesai berwudu, massempajang sunna jenne ka dua rakaat." Tappa makkeda Nabitta, "Oh, tama memang ko suruga." Nah, itu. Jadi, engko ketemu le pannennungengngi se suruga iya. Tapi marejjing-rejjing iya. Rejjing-rejjing, apa talaten patauwe. Iya ko ki masigi wedding sa, tapi iya ko ki pasae. Ento, iya marejjing-rejjing iya, jama-jama. Makanya di tau pensiungnge na, de na talo makkantoro, purani mangabdi, masigi mani tonrong, tapannennungenni. Ya, narusak si jenne, tak jenne siki. Kemudian, kepaddissengeng, saya akan kasih ke anak-anak juga. Sadia. Iyaro gurutta, biasa ka napaseng. Makkeda iyatu jenne enak malaeka. Iyatu jenne e malaeka. Iyatu ampai ko melo icemme tauwe, isuroi majjenne, nasaba wedding engka jing okko tu wae e supaya de natama ko watakkalena. Maka disuruh berwudu sebelum mandi. Sebelum berhubungan te isuruh ti majjenne supaya jin tidak mengganggu pada saat berhubungan. Sebelum manre, isuruhki majjenne supaya jin tidak masuk di dalam makanan. Jadi, iya ko melo ite jokka, lao magguru paddisseng agama, ajjenneko, magai, supaya engkau tidak diganggu jin pada saat belajar. Tapi engka barakka'na jenne eleang. Nasaba okkomiro. Itu Jenderal Sudirman, hera Balanda. Makkeda pekko carana ya jenderal e, dena nallaleng, malasa itandu matteru, itandu banyokko pasukanna. Tapi iya ko massu i pole markasna, lo mammusu, dena kena iruntu. Padahal iya ko engka laporan makkeda engkani tu massu iya nola, itajeng ko Balanda ko lalengnge, dena kena iruntu. Maka tidak ada sejarahnya Jenderal Sudirman itu dihadang. Itanai mabbalandai makkutana, "Aga mupake?" Aga naseng Jenderal Sudirman, "Semua satu pasukanku dengan saya tidak pernah lepas dari wudu." Lau pasikennai sibawa desa, makkedai Nabitta, "Berwudulah kalian sebelum ke masjid." Nappa ita sejarah, degaga sejarahna sahabatna Nabitta lao massempajang subuh dihadang oleh Yahudi. Padahal engka mallala sampai 3 jam pole bolana nappa lettu masigi. Dega sejarahna laihadang okko Yahudie Nasaranie narekko laoi massempajang iruntu ko laleng, tidak pernah. Kasappai gare sejarahna. Engkaga sejarahna sahabatna Nabitta lao massempajang kemudian dihadang? Tidak ada. Padahal jokka subuh lao massempajang subuh, tapi tidak ada. Magai? Ternyata okki jenne. Iyanatu nakkeda tau panrita, iyatu jenne'e salau polokko tau majae ateka. Iyatu ampai ko meki tama pasai, suroi majjenne. Tapi engka lebih makanja. Kega? Upake ya, Pak. Tapi alhamdulillah jadi. Mudah-mudahan ini hanya keberkahan wudu. Kega? Iya ko engka kampung melo ulaui uterlambat, majjenne ka. Pesanna gurutta, misalna meka lao Sengkang, nokko ka Sidrap monro ko bola. Jaraknya dari sini 87 kilo, dari Kulo sampai ke Sengkang kota. Iya ko witai makkedai normalna, de naudapi. Majjenne na tu. Purapa majjenne, nappa millau doang. Po barakka'na iye jenne'e, tapalettuka tepat waktu. Iyami lau yakini tongengngi wettunna mate gurutta Kiai Haji Sanusi Baco. Gurutta Kiai Haji Sanusi Baco, sudah hampir jam 8 saya masih di Kulo, Sidrap. Saya tiba di Makassar itu pas jam 9.45. Mamotoroka, dewa moto kini, mamotoka de udapi. Jadi, melo tette 8, usalaiwi Kulo, tapi memang saya setelah berwudu langsung millau doang. Pun, tapalettuka sebelum tette 10. Karena menurut informasi, gurutta icemme jam 10. Karena disolatkan di Masjid Raya. Jadi makkedai, Puang, tapalettuka tette 10, sebelum jam 10. Dua mi bawang onroi leppang. Yang pertama, ko kiburu'na gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Saya singgah di situ bacakan Fatihah, kemudian willaui barakka'na makkeda, "Walli." Saya minta, "Puang, barakka'na ya walliwe, usahakanni, yang penting wedding ukarawa gurutta." Kemudian lanjut, saya tiba di kedai Hikmah itu, yang perbatasan Maros, leppa bawa mak minum, ambil air minum, kemudian lanjut perjalanan. Jadi saya itu cuma 1 jam lebih dari Sidrap, tiba di Kelapa Tiga, Makassar. Tapi de to seddi malessi. Dan dua kali saya lakukan. Satu kali ketika dipanggil khutbah di Masjid Modern Kurir Langit okko Berru, tette 11 ni wengka mopa ko Kulo, wallupaiwi makkeda engka jadwalku ko Berru. Itu pas Berru kota sebelum masuk dapat Islamic Center, di situ ada jembatan kecil, di situ belok kanan masuk. Ke masigi ko tilala makanja ladde. Namanya Masjid Modern Kurir Langit. Sininna Pak Jumae manre esso maneng okkoro. Jadi itu prasmanan. Jadi setiap hari Jumat makan gratis. Degaga bola manokkoro, tapi maega Pak Jumana. Sebab orang-orang dari kota itu masuk. Dan itu masjid 0 rupiah saldonya. Tapi magai, ya kongka bola tau kasiasi nabangun. Nale bantuan dari uang, tania di masigi, memang ditulis di situ. Ini untuk infak tunai, ini untuk barakah Jumat, ini untuk zakat, ini untuk anak yatim, ini untuk pondok pesantren. Jadi makkeda ko napatama to ke pesantren, nabawangi pesantren. Ya ko ki infak tunai, ya naro napake bangungi untuk masyarakat yang Tidak mampu. Jadi itu pengelolaannya luar biasa. Nollika lao makkatobba, tette 11 tuli engka mopa ko bola, Pak, wallupaiwi, makkeda engka jadwalku koro. Setelah saya lihat, tappangkai mattelepon, nakkeda posisitta di mana, makkedaka engka mopa ko Sidrap. Dan itu naik mobil, dewa motor. Saya bawa mobil. Alhamdulillah, saya bisa tiba itu 5 menit sebelum jam 12. Pare-pare ni biasa wola sijang. Tapi ini sampai baru kota. Tapi engka barakka'na ulolongeng. Saya pegang setir, lawitai jakku, de nalari jang. Leppang memetto. Udapi mani baru kota, nappa luppa jarung. Jadi makkedaka, iyana namassu gurutta. Makkeda engka tu tau millau doang tetap diperjalankan, hanya waktu yang ditahan oleh Allah. Ternyata iyanaro hakikinna makkeda gurutta, iyatu jenne'na malaikat. Kenapa Nabi dicuci sebelum di Isra Mi'rajkan? Kenapa Nabi dikasih air Zamzam? Karena di situ ada hikmah. Iya hakiki sitongenna, tapi ini bisa disederhanakan maknanya supaya tapahangi makkeda iyatu jenne'e yang nggak biasa, tapi engka hakiki ilalenna kada deni rissa. Saya yakini betul itu, Pak. Dan aga barakka'na, wettunna mate gurutta Kiai Haji Abdurrahman, wettunna mate gurutta Kiai Haji Sanusi Baco, laitutu tangae, ditutup rapat, tidak boleh masuk. Profesor saja dipanggil satu-satu. Tapi pas yakka gurutta, tabbukka tangae, saya langsung masuk. Jadi saya sangat bersyukur, mappammula icemme gurutta saya ada di situ, dikafani, kemudian disolati pertama sampai dimasukkan ke dalam lahat, saya tidak pernah lepas. Selalu ikut di ambulansnya di atas. Jadi tuli wakkatenni gurutta gangkai patama kalabbong. Makkedaka itu barakka'na tau panrita. Luar biasa. Jadi saya hanya berdoa. Sebab tidak ada yang tahu. Yang ada di dalam itu cuma anaknya dengan saudaranya satu. Kemudian ada menantunya satu, kemudian ada satu saya tidak kenal. Iyamiro sibawa sapiri. Tapi setiap onro rajinna, iya ko nadapi wettunna ko Masjid Raya, kenapa saya bisa masuk di bawah keranda? Pasti palenna gurutta engka ka ku sejeppena. Jadi itu ampai makkeda iya ko Puang Allah Ta'ala memudahkan siddi aga-aga. Ternyata luar biasa itu, Pak. Di situ saya yakin betul. Nasaba mabbuang sewa memang to makkeda de. Yang penting ukarawai gurutta. Ini makanya anak-anak yang sekolah di pesantren itu yang pokok sitongenna. Aja na to massarassi bajenne'e, ko meloki lolongeng barakka. Itu jenne luar biasa, Bu. Ini penting saya sampaikan. Padahal ini amalan sehari-hari. Tapi magi jenne sitongenna, ternyata di dalamnya ada nur yang luar biasa. Jadi ini cerita yang saya sampaikan, aja takkada sebagai kebanggaan, tidak. Melo pannessai makkada sitongenna, aga narampe tau panrita yang dianggap rahasia dulu, sebenarnya itu memang ada. Cuma kasat mata kada de nirisseng. Namu iya de to yakini mani makkada, oh, ternyata lari lokkui. Jadi ini penting saya sampaikan. Maderri bola, Pak, Sengkang Sidrap di sini hanya 32 menit. Itu 80 kilo lebih. Kemarin saya ke Bone juga terlambat, bisa. Itu jenne barakka. Tapi mabbala memang tokki aga. Mabbalaki. Jadi memang berserah diri penting. Tapi bersandar kepada amalia itu penting. Itu ampai, Bu, meki lao pasae, kociaki makkada jakkamma nangka tau kocci aga-aga kong kemaga ajen. Karena berwudu itu didampingi oleh malaikat. Iyanatu nakkada gurutta, biasa kitanai. Niga tasibawang engka. Iyako makkedai caleleku atau cadiddikku, berarti dia tidak ada wudu. Tapi iyako engka tu jenne'na makkeda, insya Allah engka mo malaikatna Puang Allah Ta'ala. Berarti engka jenne'na itu. Itu bedanya. Jadi saya pelajari itu, Pak. Jadi engka memang tu. Iyana tu nakkeda gurutta, iyako engka ko maja makkeda cadidikku, caleleku aja. Selama engka jenne'mu ada malaikat yang mendampingi. Yakin makkeda tuli engka. Yopu idi makkedaki cadidikku. Onro tona, namo lampu oto mi setto setang. Hai, anu makkeda, hai, hai. Ini kenapa? Karena kita tidak yakin bahwa ada malaikat yang menjaga. Nengka hadang, Pak, engka karing. Karing itu kan ada dua, ada dari jin, ada dari malaikat. Ada. Iya ko jin, karing malaikat itu kan itu yang membantu. Aja tamaselang, iya ko iya tu nayakini tau panrita de demi titai, apa majako titai. Iya ko titai iya tu karinta malah sauluki, pada kita jangangnge. Lese, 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 mereka tidak. Begitu. Iyanatu nengka gurutta, biasa tembus e pakkitanna, laibukkarengngi kasyaf okko Puang Allah Ta'ala maderri manenna yasengngi tau jangeng, padahal de, engkami jin pole. Sejarahnya itu gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle manessa. Ketika Ustaz Saparuddin Latif mungkin pernah datang ke sini. Ustaz Saparuddin Latif melo lo luar negeri massikola. Pesawat janjian jam 1 siang. Naluttu ko Juppandang lao luar negeri. Tapi millau permisi ko gurutta mappammulai ele nalao mangolo de nengka nietteki. Pura mani loro nappa yetteki. Aga naseng Ustaz Saparuddin Latif? Iya ko de namette gurutta de ujokka. Taroni laba maneng tau. Karena tiket jam 1. Tapi purai massempajang loro tauwe, nappai gili gurutta podangi. Makkeda, "Aga tu, Nak?" Ya juga. Padahal mappammulai ele nengka. Iya ko tau makunru pahang, naseng tau pagajana ilaui bolana de natetteki. Pura mani nakkeda gurutta, iya tu na, nampai dewa wako ada nasaba engka manengngi tau panritae situdang. Padahal de gaga nita. Engkai gurutta pole Sengkang, engkai gurutta pole Parepare, engkai pole Bone, engka manengngi sipulung. Jadi iyaro jolo wewa sipabbicara, selesai massalae, nappa wewa ko ada. Nappa napodang, iyatu tike'mu tette 1, tapi de naluttu kappala ko de natette 5 reweng. Jokkana. Dalai pesawat sampai jam 5 sore baru terbang. Lettu tomani gurutta Saparuddin Latif di bandara. Coba, barakka'na tau panrita itu. Tapi de nirulle tangi ero ko tau de namakanja keyakinanna. Ya natama tuli dite, "Bai, tette 1 je." Ah, jadi namate salai bawa. Ah, di sini bedanya. Gitu. Jadi engka memang totu aga-aga di luar dari kaidah. Gitu. Jadi ini penting. Makanya, itu ampai ko tollo bolana gurutta, gurutta yang ada di Sengkang, tau panritae, tollo bolana, ko de nattekiki ulama yang kasyaf aja tamasessa. Magai, kemungkinan engka tamunna lea. Dan itu saya sampaikan karena itu ulama rasakan yang memang tembus ke situ. Tapi iya ko tau biasa naseng itu jangan. Dari mana nak bawa? Tania balinna bicara, iya mabbicara, katona iya mabbicara. Itu karena dia kasyaf. Nasaba magai, Imam Abu Hanifah pernah dibukakan oleh Allah tabir penglihatan. Imam Malik makkoto. Imam Malik sampai-sampai de nasalai bolana selama 1 minggu magai. Naisseng maneng tau madosa. Iyanatu ampai gurutta Kiai Haji Muhammad Sain Abdul Ghani, Guru Sakumpul Martapura, itanai, magi tattole, magi tappelo, aga naseng, iya ko de wattole, wisseng maneng dosamu. Untuk menutup itu saya merokok. Jadi itu guru saya. Jadi di luar ini, Pak Bu, saliweng. Magai. Nasaba ternyata tau panrita amalan sunnahnya kuat sehingga Allah berikan keistimewaan itu karena cintanya kepada Nabi. Jadi lettu makkokkoatu, Pak Bu, ko tau matanre pappojinna lao ri Nabitta dengan menjalankan sunnah-sunnah Nabi, maka Allah pasti angkat, angkat, angkat bertahap. Kadang lisannya adalah apa yang dia sampaikan maderri de nalakkalengnge, tapi justru nanti terbukti di kemudian hari. Magai, apa iya tu wallie maddupa-dupang. Engka yaleng kelebihan mulle missengngi peristiwa yang akan datang, engka yaleng kelebihan misseng maneng gunana sewwa-sewwae, iyatu ampai engka tau panrita makkeda iya gunana, akkoa gunana iya. Iya daung-daungnge akkoa gunana. Iya aya'e wedding ibaca makkoe. Ko ibaca sipolo nappa iya yala sipolo makkoa gunana. Karena memang itu Allah berikan ilmu di situ. Jadi, paddissengeng maneng iya tu, Pak. Nah, iya penting sampaikan. Jadi, di ibu-ibu e, sitongenna makkuiye. Namotu anu cedde'ni, istilahnya ibadah sunnah, yang penting tulle pannennungeng. Okkomi tu monro, istiqamahnya penting. Sempajang sunat duha, yang penting istiqamah. Aja takkadang kepinrangnge melo iwaja, madduhasi. Ya ko leppa sinranna paja si. Ento, iya minoto mattahaju ko maccanringi lakkainna. Iya ko normal si, paja si. Tidak. Lakukan ibadah memang karena cinta kepada Allah, jangan karena hanya mengejar dunia. Aja na iyaro pokok. Tapi perlu dilatih lebih awal. Pa engka tau ijancipi pahala nappa melo majjama. Kami to nak guru makkotu. Dipodakka dang keroje pala lau muce e, walekku 100 sebbu. Iya ko de dipodak de nalau. Engka tau makkotu, engka pegawai makkotu. Atau sure kada kerja pala muce tappa makkeda siaga jinna. Engka to tau de nipodanna jamai. Ah, makko mati itu sitongenna sellengnge. Iyatu ampe ki lalenna agamata, engka tau ipoda memang, siapa yang melaksanakan begini pahalanya. Orang yang melaksanakan ini begini pahalanya. Apa engka memang to tau deana mejjamai ko de kappalanna. Ipodangi. Itu. Padahal ada yang lebih tinggi. Narekko engka anak guru tuli majjama, majjama de nisuro, ya nengka siagaga napigau sina untuk mappadeceng, maka punggawana iyatu maderri malengngi bonus. Makkuani tu lebba'ni to tau panritae, de'e nalellung pahala, tapi aga pale nalellung pammasena Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai kita cari rahmat Allah pasti dikasih yang lebih. Tapahami? Tapi engka penting podangngi untuk anak-anak. Juga ini anak sekolah. Sibawa tau makanja agamana. Aga? Engka kisah, Pak, Bu, ini kisah saya dapat di buku Karamatul Aulia. Ternyata engka ciddi walli tau panrita loppo dan sangat dikagumi. Mattangangngi massempajang penni, nengka malaeka'e no langsung napodang, "Hai fulan, pajaini massempajangnge." Naseng magai, naseng wita asemmu engka ku ilaleng neraka. Pajaini, namo massempajang ko de to mutama suruga, kesemmu ku ilaleng neraka. Namamu tercatat di dalam neraka. Jadi aja namo sempajang, pappisau. Manennengi malaeka'e mite tuli massempajang, jadi napodang. Kada pappisau bawanni, pak tetta ko tama ranaka. Aga jawabanna iye? Naseng, "Ai, tennia suruga siba neraka wassempajangeng. Kene tennia parentana Puang Allah Ta'ala de ujamai." Puang Allah Ta'ala makkeda, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Kene tennia iyaro bawang ro mancaji dasar, de wassempajang. Iya ko suruga mi na neraka, tennia Puang iya tu. Anu napancajimi Puangnge, makhluk mi iya tu. Tennia makhluk e wonroi wakkasiwiang. Takkajenna malaeka. Rewe kagum melihat apa yang disampaikan orang ini. Sisenna rewe naitai asenna lette lao ko suruga. Tassela malaeka. Sehingga dia bertanya di alam malakut, "Ya Rabb, eh Puang, magi nengka tapalette asenna?" Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Ya malaikat, wahai malaikatku, inna rahmati taglibu ghadabi." Iya pammaseku yase inaiya caiku. Jadi namo maga dosana tauwe ko toba mui, natarima Puang Allah Ta'ala. Berkat ibadahnya yang ikhlas, saya pindahkan dia ke dalam surga. Itulah takdir. Tapi rewe sia malaika e massempajang subunna. Itu kan sempajang pennionna. Sanna pura massempajang subuh, rewe podangi. "Eh, Ulang, assempajang no. Engkani asemmu ku suruga." Naseng tennia iya tu urusu. Tennia urusakke tu. Mammekkomi malaikae, meloi madde malaika naseng jolo-jolo. Meka tanaiko. Maga memang inangka sako ko naraka. Napodangi, jolo-jolo, aja murewe, meka tanaiko. Maga memang inangka sako ko naraka. Makkeda dega muingerang. Dalam riwayat itu ada dua. Dega muingerangi, ada mengatakan 28 tahun yang lalu. Di lain riwayat mengatakan 38 tahun yang lalu. Wallahu a'lam di mana. Yang jelasnya, ulama banyak menggunakan 28 tahun yang lalu. Dega pe naseng muingerangi 28 taung labe'e. Purako massempajang subuh. Muliu-liu okko yase'na sujjadammu. Museddingngi indo'mu mallaleng pole ri kamara'na, lao ri kamara'mu. Tapi muissengngi makkeda melo isuroka lao mala uwai, sehingga muajjai matinro. Muajjai matinro. Nabukkai tange'e indo'mu, naitako makkapajjang, nayakini makkeda matinroi anakku, matekkoi pura massempajang, de nasuroko, alena lao mala uwai. Macai Puang Allah Ta'ala karena engkau mengelabui ibu. Iyanaro passabareng naengka asemmu ki lalenna neraka. Bayangkan, Pak. Ini yang bahaya sekali. Maka ega tau makanja ekonominna, maga ko mai makanja, takkalupa lokko indo. Padahal de namacai indona. De, aga pe napigau? Najjani matinroe. Apa nasa iya ko naita mella matakku nasuro lo mala uwae. Jaji najjai matinroe. Ibunya tidak marah, justru kasihan melihat anaknya. Karena kasih sayangnya, dia tidak berani membangunkan anaknya. Tapi apa yang terjadi? Allah murka karena dia mengelabui ibunya. Jaji aja takkada macaipi indo'e namacai Puang Allah Ta'ala, tidak. Boleh jadi karena hal kecil menyebabkan Allah murka kepada kita. Untuk anak yang menuntut ilmu, mattuntu paddissengeng agama, de nulle lolongeng tae barakka narekko de napole sujud, artinya sujud minta restunya orang tua. Makkuami tu. Iya ko meloki malomo ko jama-jamatta iyami tu. Magai? Ridallahu fi ridal walidain wa suhtillah fi suhtil walidain. Pammasena Puang Allah Ta'ala engka ki indo ambo. Na magampang je tilolongengnge. Iyanatu iya mallinoe tonroi mangillau. Istilahnya indo ambo'ta minta keberkahannya supaya Allah menurunkan berkah. Indo, tillau doangengnga, tapassala, magi-magi kasi na malomo jame jama-jamang. Engka gaga melo ijama, pasabbi indo ambo. Magai? Nasaba nanti Allah berikan keberkahan. Makkuami tu. Iyatu ampai engka yaseng sungkemang. Tapi mega tau sungkemangnge nalai sebagai media, aga istilahna ero? Media naccule tania, deni taddenni hakikinna. Lahir-lahir mani mega supaya isoti mani makkodo terrini magani. Banyak ulama tidak sepakat dengan itu. Sungkeman itu cari waktu ketika kita berdua dengan orang tua. Ndak usah nampakkan di depan orang banyak. Pak, ya ko ki yolona tau ega mega bau limana tomatoanna, ya ko de gaga tauna nasalai bawang. Nah, ini yang jadi masalah. Karena magai politisasi agama. Ya mai. Kemudian, rewa kape macede ko. Iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bapak Ibu sekalian, magi je nasuroki Puang Allah Ta'ala massalawa, to? Magi nasuroki. Magi nasakkada, istilahnya magi salawa e napenting ladda. Nasaba memang Allah juga bersalawat, malaikat bersalawat, tapi masing-masing beda. Tapi magi nasuroki massalawa. Iyaro Nabitta, Bu, pada katongi. Pennoni wae, air itu adalah keselamatan. Pennoni, sudah full. Tapi iya ku ipatamai wae cedde, megangi tabbolloe, naiya monroe. Begitu juga dengan salawat. Nabitta sudah diyakini dan penuh dengan keselamatan dan keberkahan. Tapi illau doangengngi natabbollo barakka lokko ridi. Iyanatu ampai, iya ko engka tau macipi pakkalinoanna suroi massalawa. Pegai salawat. Engka sussana, pegai salawat. Namagai? Allah akan mengangkat segala kesusahan orang yang banyak bersalawat kepada Nabi. Tapi engka salawat, upasengngi, tabaca lali akka siratu ko wenni Jumat. Sekarang ini kan malam Jumat. Jadi setiap malam Jumat tabaca akka siratu salawat. Magai? Supaya talolongengngi syafaatna Nabitta matu ko esso ri munri. Iyatu tau lolongeng syafaat, Bu, nomoro siddi tau purae mannippi siruntu Nabitta. Iya ko meki mannippi siruntu Nabitta, salah satu amalannya, aja tamacai selama 40 esso. Ko engka tau de to nengka namacai selama 40 hari, insya Allah mudah ketemu dengan Rasulullah. Ya, aja tamasussa, aja tamasussa, aja tamacai laleng gangka 40 hari, 40 hari itu. Setiap mau tidur, baca laqad ja'akum empat kali. Dua ayat terakhir Quran, surat Taubah. Kemudian, jangan berpisah dengan wudu. Kita serasi bajenne. Kemudian, perbanyak salawat kepada Nabi. Di setiap waktu itu banyak bersalawat. Natu ampai to panritata, napagguruki, makkeda, iyanatu tuda-tuda, nasalawatki matteru ri Nabitta. Tapi ero salawa'e, Allahu, Puang Allah Ta'ala, masalli, Puang Allah Ta'ala, ala, Puang Allah Ta'ala. Makkadapi Muhammad, nappa palette paringerratta lokko Nabitta. Jadi, iyanatu nakkada lapaleng sibawa paringerrang, sisala. Iya lapalengnge wedding yappagguruang, iya paringerrangnge mesti ditalakki. Jadi, iya ko tabaca, "Allahumma sholli ala Muhammad," Allahu paringerrangnge okko mopi Puang Allah Ta'ala. Masalli okko mopi Puang Allah Ta'ala paringerrangnge. Ala okko mopi Puang Allah Ta'ala. Makkadapi Muhammad nappa tapalette lokko Nabitta. Iyatu salawat yang dibaca. Aja makie. Wallahu a'lam apakah, tapi ulama meyakini itu. Makkeda nengka tau massalawa, na iya motu paringerrang napake matteru, akan tembus itu. Coba kan. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala Muhammad. Jaji, apa nalette paringerratta lokko Nabitta, narekko tabacai Muhammad. Jadi, ko makkedaki Allahu, paringerratta ki Puang Allah Ta'ala. Allahumma sholli ala Muhammad. Aja takkeda, "Allahumma sholli ala Muhammad, sholli ala, Allahumma sholli ala, Allahumma sholli." Maga je koda koro bacai, "Assalamualaikum, assalamualaikum." Biasa ki mangkalinga. Atau burung beo, "Assalamualaikum, assalamualaikum." Makke palaga. Tidak ada pahalanya. Tapi mabbere selleng. Maccebbang aga, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Padahal dakkoroi. Apa dia dapat pahala? Tidak. Kenapa? Karena hanya lisan yang membedakan makhluk binatang dengan manusia, karena ada ruhnya ketika manusia yang membaca. Jadi, iya tentu ampai makkeda ajani baca bawang, mega ladde kammai ni baca bawang, na degaga ise'na. Nah, itu. Biasa ki runtu aga-aga maega degaga ise'na. Iya sireppa, oh, kosong. Peppe, oh, kosong. Degaga. Degaga. Makanya liseri. Iyanatu nakkeda tau panrita, massempajangi, rokoki, usahakan nengka paringerrang. Usahakan. Apa itu ko sempajangi bacai cuma lima. Fatihah, salawat, Allahu Akbar, Fatihah, syahadat, salawat, bere selleng. Lima mitu baca wajib ko sempajang. Selain itu sunnah. Jaji ko engka tau memang sempajang, Pak, nakkeda dewa apalagi bacana sempajangi tau kunru ladde iyatu. Na lima mi baca wajib. Allahu Akbar, Fatihah, salawat, syahadat, bere selleng. Ini tu wajib. Bacana rokok sunnah, bacana tokko pole rokok sunnah, bacana wajib sunnah. Bacana duduk di antara dua sujud sunnah. Tahiyat dua mi wajib, salawat mi syahadat. Subhana rabbiyal azim itu cuma sunnah. Tania wajib, rokok mi wajib. Makanya ko engka tau massempajang, Pak, nakkeda dewa sempajang, Pak, dewa apalagi bacana, tasuro lokko naiya Pak Guru, 3 mi menne nassempajang. Iya miko melo ibaca manengngi bacana, siladde memangngi. Tapi iya miko iya bawa ji, Allahu Akbar. Baca di Fatihah. Makkeda de naga surah wapala, Pak Ustaz. Fatihah pe memulai Pak genne kedua. Yang pertama menurut Syafi'i yang wajib, yang kedua adalah sunnah. Wedding. Mabbaca surah pura selesai, rokok ki. Aga baca, subhana rabbiyal azim. Tapi dewa apala Ustaz, rokok bawanni. Namo makkeda meni, idi meni Puang, idi meni Puang, idi meni Puang. Namo iya mitu tapau. Aja mita bicara. Itu. Apa dega iya apala? Tokko pole rokok dega tabaca, nasaba dega tapala aja banna. Karena tokkongnya wajib, sujud e wajib, duduk di antara dua sujud wajib, tahiyat e paccappureng mi wajib, bere selleng lao tau e wajib, lao abio e sunnah. Jaji iya ko engka tau memang sempajang, na de napala ibacana, iya banna lima jo tapagguruangengngi. Massempajang itu. Makkeda de apa wapala Pak Ustaz, sianraka je, laoni mabbere jama ko masigi e. Iya nakampa imangnge, kampa toni. Magi mangka mana? Maka kampa. Iya ni ko meki baca manengngi marajing memang. Doa iftitah bawa 14. Kega mega pake. Iyanatu ampai okko agamae engka standar minimal, engka standar maksimal. Nah, itu. Jadi engka standarna tu, engka standar jenne makkoto, majjenne, nabissa bami limana, nappa majjulu mata. De nabissa lima, masuk pai majjulu mata. Ka jenne wajibna, membasuh muka, dua tangan sampai siku, mengusap kepala, de nappa wi doccile, pak doccile nappa ngewangi. Ya doccile rupai atau ului. Nappa ejewe kan ngeppami to. Magai ni ko me pasukku, mabbissa lima, makkalibong me patamai wae ingae, ipakedo-kedo ko kaciccing, Nappa majjulu mata, nappa limae gangka sikku, nappa ului sibado cile, nappa lokko ajewe. Komi passukku. Tapi engka pa yase'na iyaro kega? Iyako nabissai limanna, napakanjaki paringerranna mabbismillah jolo, nappa mabbissa lima, nappa millau doang, tajagaiyangnga limakku pole ri anu masala. Makkalimommo tajagaiyangnga timukku pole mabbiccarakka, mabberekkada anu masala. Iyako majjulu matai, tapancaji rupakku maccahaya, tajagaiyangnga matakku untuk aja nitai anu masala. Makkuami tu, itu yang sempurna. Tapi engka pa yase'na iyaro kega? De najjenne narekko de nasibettu sibawa atinna, iyanatu naseng jenne hakiki. Engka tingkatanna. Makkuami tu. Jadi, de tu, Pak, Bu, iyatu agamae makko tu, sempajang makko tu, engka tau, oh, maka tenna massempajang, engka to tau tatongka-tongka, yang penting jamai. Makkeda gurutta kali Sidenreng, engka nengka mujama, engka naitajeng, iya ko dega mujama, dega itajeng. Kada itimbang makapai tu nak tanri timbang anu de, bettuanganna ko engka mujama, engka itajeng, ko dega mujama, dega yassurungeng. Ka ko besuri monri Nabitta matu tulungi, pakkeda makkuami tu kemampuakku, Puang, idi mani bawang. Selesai. Iyo, pokoknya dia jama, makkeda Puang, aga je ni, yakko na dia tu gambawa. Kan makkitu, jadi di situlah kehidupan sebenarnya. Yang penting makkeda ka sempajamuki, Pak. Ya ko engka tau makkeda makkadaro tumba lalinro mendega mulolong podai kada taniaga pi palolong ko engka na bellang. Pallolongan na itu. Makkuami tu kehidupan. Jadi sikkirie tapammulai jolo. Makkeda de apa je ikhlas, Ustaz? Subhanallah, subhanallah, taroni. Iyatu de na ikhlas, ipabbiasai jolo. Iya ko teddeni matu, iyatu de na ikhlas, ikhlas ni dosanna. Jaji iyatu nana lai passa memang topa jolo massempajang, barasa jolo. Iya ko manu, pokokna pekku carane rede, assempajang ko. Tapi iya ko teddeni matu iyatu, makkeda tuli suro pai suro, pateddeni tu menjadi ikhlas. Passidakkai makkoto, ilati patu jolo. Iya ko teddeni matu iyatu latihangnge, ikhlas ni tau, insyaallah. Masing-masing ada tingkatanna. Iyatu ampai dalam agama makkotu, Bu. Yang terakhir, saya wasiatkan, ini penting. Engka tau panrita, sininna agagae napigau'e napahadere maneng Nabitta. Istilahna napahadere, degaga agaga najama, degaga sunna ilalenna. Itu salah satu maknanya. Degaga agaga najama, denaga sunna. Manrei, beppa, ciddi, tellu. Apa iya ko duai genna bali. Sunnahnya kasi ganjil. Itu ampai ko massempajang to mate tu suro pagenna tellu saf. Karena ganjil itu sunnah. Manreki beppa, iya ko ciddi sunnah. Tellu sunnah to, iya ko duai ka genna bali. Jadi sunnah di dalamnya itu. Mabbismillah ki menggunakan tangan kanan, makko maneng tu. Kemudian, engka agaga ita jolo, pakanjaki namo tu minungnge, iya ko Nabitta tu minung, mabbismillah jolo, nappa natongai cicang, nappa akkatellu nemma. Iya ko pun nabaca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Engka to makkeda subhanallah walhamdulillah wallahu akbar. Engka to makkeda nau macica mabbismillah nappa ninung, nappa nemma, nabaca alhamdulillahi rabbil alamin, nappa mabbismillah sipema, nappa sininung, nappa sinemma, makkedasi alhamdulillahi rabbil alamin, mabbismillah sinappa ninung, nappa sima alhamdulillahi rabbil alamin. Itulah sunnahnya nappa ipalenna wae. Yopi di tongka cica. Engka lalo tau runtu minung, Pak, dena tatutu sumpana nakaba. Ini jadi masalah. Magai. Ternyata makkeda tau panritata, iya nengka agaga ibaca salawa, nappa yaccuri sunnahna Nabitta, maka itu akan menjadi berkah dalam tubuh. Inatu nakkeda gurutta aja muanre dalam keadaan junub karena 40 essona natolak dalle. Kecuali dalam keadaan ada wudu, kajenne. Tapi makkunrai halangan, jangan berwudu, itu hanya untuk laki-laki. Kanya wenni riolo rampe, aja tabukka jendela ko pura massempajang assara. Sebab itu mengundang datangnya jin, kemudian menolak datangnya rezeki, aja tasanre ko do pintu, 40 essona dalle itu natolak. Kemudian aja tallullukengngi waju-waju ipakewe, mattengngangngi ipakeni allulukeng, itu menolak rezeki selama 40 hari. Itu hadis Nabi. Ada di kitab Akhlakul Ibadah. Makanya hati-hati. Jangan melumuri tangan dengan tanah. Malaki tanah, mateki nyallulukeng ko tanah makko. Maderri itu atau tanah yala, le gosokang makko napaja mate. Itu menolak rezeki selama 40 hari. Itu hadis Nabi. Makanya hati-hati. Yatu ampai tau panritata riolo, engka istilah cappu araba, engka istilah mampu kamisi, engka metto kitab. Kitabnya itu adalah Kanzun Najah was Surur yang menulis Sayyid Abdul Hamid, Muhammad Abdul Hamid Al-Qudsi. Iyanatu nengka istilah cappura bapak, iya ko Rabu terakhir di bulan Safar, Allah menurunkan bala, napano iya bala e pole Lauhul Mahfuz ke langit-langit dunia, 321 bala. Iyatu ampai ko uleng Safari, makkeda Jawae, Rabu Wekasan, Rabu terakhir di bulan Safar. Aga ipigau? Mabbaca Yasin, iyako nadapi salamun qaulan min rabbir rahim, la yulangi akka 313. Magi na 313? Karena 360 hari dalam 1 tahun, dilepas hari Jumat, sisanya 313. Maka jumlah tolak bala selama 1 tahun. Itu dalam kitab Kanzun Najah was Surur yang ditulis oleh Sayyid Muhammad Abdul Hamid Al-Qudsi yang dikenal dengan ulama waliullah dari Makkatul Mukarramah. 12 taung okko Massere, 8 taung okko Siria, 13 taung okko Mekkah, 8 taung okko Kudus, tama Sulawesi Selatan, 3 taung lebih. Makanya, maega tu aga-aga nattea tau panritae, itu karena ilmunya tembus. Yopi de na monrie, makkada bawammi. De na wedding. Salai tau panritata riolo makkedai pemmali. Yasengnge pemmali, wedding haram, wedding makruh, wedding membawa mudarat. Jadi itulah kalimat halus. De nakkeda paccaramai tu riolo, haram, bid'ah, aga pe naseng, makkedai pemmali. Nasaba itulah kalimat lembut yang bisa mewakili haram, makruh dengan mudarat. Nah, itu. Jadi iya tu ada napake to matoa riolo. Saya kira iya penting usampaikan ni, mamagi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Akhirul kalam, mari kita bersama-sama berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebelum saya berdoa, saya ingin kasih satu doa, Bu. Kahaddese'na Nabitta, nanigi-nigi tau bacai, ini penting. Sebenarnya itu surah sederhana. Surah yang paling pendek, tapi surahna Nabitta. Itu Inna A'tainakal Kautsar. Tapala mo to? Alhamdulillah. Iya surah Al-Kautsar, Bu, itu surahnya Nabi. Siapa yang cinta, maka dia akan mendapatkan syafaat Rasulullah. Iyatu ampai surah andalanna makkunrai iyatu Inna A'tainakal Kautsar. Magi wakkada surah andalanna, tania karena bacanya, tapi mega ladde nonroi makkunrai pake Inna A'tainaka. Mega ladde. Mabbaja balei na amis, yako meki paja makennye agagae, ibissai sara yasenna, Inna A'taina ibacangi pada air terakhir yang dipakai mencuci. Engka aga-aga melo ipabbenni ciaki ko mawarei, tabacangi Inna A'taina nappa tatongko pala lima, nappa tatutu, insya Allah de namawari. Yakka nanre de namanasu, talengi pejje tabacangi Inna A'taina, tapalenna yase'na, manasu ya. Itu ada. Ya kongka tello, mabbettu kui wettei, tabacangi Inna A'taina nappa tapatama, paja mabbettu ya. Maladde'i bombangnge ko to memang kappala, tatajengngi nona, engka tu bombangnge menre, yako menre ya aja, nopi, nappa tammiccui tabacangi Inna A'taina, tennang iya. Engka anak-anak mangaru tengnga benni, moto tengnga benni mangaru, maderri tu tokko mangaru terri, tapatadangi limatta okko sara'na, aja tawerrungi langsung sara'na, yase'na pala limatta tawerrung tabacangi Inna A'taina kekicang. Aja na langsung, Pak, maderri tu serru matanna anakku langsung. Ipatadangi lima yala perantara, itu tangan kanan. Itu ulama sudah bahas itu dalam kitab-kitab hikmah. Jadi itu Inna A'taina surah yang paling pendek tapi syarat dengan manfaat. Ya, mudah-mudahan ini bisa kita amalkan. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma anta rabbu dzul jalali wal ikram, rabbul arsyil azim, rabb khaliqa kulli syai, rabbullahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت رب خالق كل شيء. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم استر أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اجبر لأمة محمد صلى الله عليه وسلم برحمتك يا أرحم الراحمين. الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. آمين، آمين يا رب العالمين. آخر الكلام، والله الموفق إلى أقوم الطريق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.